Fransa'da çıkan şiddetli orman yangınına 150'den fazla itfaiyeci müdahale ediyor. Yangının başladığı Aude bölgesinde itfaiye ekipleri hızla olay yerine sevk edildi. Toulouse ve Narbonne arasındaki otoyol iki yönlü olarak trafiğe kapatıldı. Sürücülere sivil savunma ekipleri tarafından su dağıtımı gerçekleştirildi. Fontfroide Manastırı ve yakındaki kamp alanı önlem olarak tahliye edildi. Yangına 4 uçak ve 2 helikopter de destek vererek müdahale etti. Yangının arızalı bir römorktan çıkan kıvılcımlar nedeniyle başladığı açıklandı.